Nigondo mwalimu mwanene Gesusu nene ya Wamura ya Moi Gesusu. Turudie tuanze sasa. Sorry? Tuanze vizuri. Tuanze vizuri. Area teria nani gongoro kuja msimu manyi. Mwalimu mwanene Gesusu ya Wamura ya Moi Gesusu egotoka Masaba South. Nigondo no mogoko ande gwakire Nyasaye ngambu ya mono asengi ya matemu abana bakora a form 4 a 2023 igasogete biya. Gati ya bana twabwate 481 ntore no mogoko ng'abana bonse pi mbanyoreta machibu abo onde tayore mete konyora machibu ayo oto wate miniscore target ya 9.56 kolenda abana abakanyora e miniscore ya 7.09 naende nabo toisanegete ng'ambu ya bakora egekora na matembe kolerete buka abanyene naende nabo tugenete ng'a ase chigireti banyorete andonsi sibara agende none chikosi nabo bagochikora boikiranu omwana oyo moga abwate A plane omwana oyo gakorwa omochio omotaka sana gakorwa kwa John Paul Nyabuto korwa South Mugirange Tago omwana oyo bereka gokora buya korwa form 1 mpaka bunagite goikera form 4 nero obwate grade ya A plane naende omwana oyo amana abande ntua barierete iranga oyo oranyore grade ya A plane ebot nemoe ekeegwa akijori goto promised nga mwana onde bose oranyore A plane igara anyore 100,000 igo buna togo kwana iga omwana oyo nacha egwe 100,000 ne bot ya Moi Gesusu asengi yo konyora grade ya A plane naende nakigio kakere se sub county ye iga ya Masaba South abana 13 bakanyora A minus abana 32 bakanyora B plus abana 75 bakanyora B minus abana 112 bakanyora C plus abana 95 bakanyora C plane abana 72 bakanyora C minus abana 18 bakanyora T plus na D plane bakanyora abana batatu emini yekaba 7.09 igongote banga school yeye yabereke gutwara nabu wa training performance abambaire ndensasi nini lakini we are satisfied ngamenya kayo steriko gwekana lakini abana 293 mbenyoreri bagario kogenda se university ya Kenya na bali baratigare ba C plane 95 C minus 72 D plus 18 na bakwenyorera mabaga ase chikosi chia gatigati TVET and the vocational institutions na bakogenda aroro erinde banyore kwegendereria ase chinsemo ao kirigira bakonya so gima bogocha amatoke aya maya na sengenjo yokobwaterana na bari mu baito. We have a strong team of the teaching staff to bwata obomo and to bwate merogerie mekeranu. We have structured programs. Program jetu chonse piko jire structured ojagara litu kuli tangani oikalitu kuli ogosieka kera litu ko to bwata na activity tata be has been scheduled nigo to bwate merogerie mekeranu esila basi otokora mapema before the end of first term. Abana they are disciplined, abana bawate chimbu chingi ya they are disciplined. We have a strong tradition of discipline in the school. Na ba yona ba yiboli be school ye toko ba grambo ya mono asenge enjo yogo to bwate sia to bwate chi committee chia ba yiboli jigoro ku caucuses bali ba gotokonya asogo segeta bana se birasi na ko ba ebiegwa na ba yigo korwe fees no nyabo kongu ale nkora se chi fees aso mwako oria na wale gotema kuru chi fees igo okobwata na kuru asaboli na kora kungu atokonya sana na ba yigo ne board ye management has been very supportive. All the programs of the school are readily supported by the board of management. Ye bwata bantu bale very informed na ende babwata barolio buya babere abago tusira buya sana semero buya school na boigo na committee ya PTA igo ngote banga school ya Moi Gesusu omwako yo na ende bono tuachakire ekerenga keritu abwata kia 9.56 tutaikirete tuare masinini na ende bono na kitogoji kubwatia so omwako oyo ntuegenete nga with all the programs that we have in place no kubwaterana of all the stakeholders ntubwata gosemeringa ntogende tuikire kerengo kia 9.56 aso